¿Qué rollo, plebes? ¿Cómo están? El día de hoy llega para reparación de emergencia en mera Navidad este purísimo iPhone 13 Pro Max, el cual necesita un cambio de pantalla porque nomás no. Y bueno, plebes, como pueden ver aquí tenemos el celular abierto. Esta es la pantalla antigua y esta es la pantalla nueva que le vamos a instalar. Y bueno, plebes, como pueden ver aquí tenemos ya el iPhone listo, terminado y funcionando. Y tuvo un tiempo aproximado de 40 minutos. ¿Por qué? Porque era Navidad y le dimos prioridad a la clienta. Aparte, pues como no trabajamos hoy, pues no hay más trabajo. Entonces, pues nada, va que ver. Ahí está. Listo, calixto. Y bueno, pues ya estamos aquí con nuestra clienta. Procedemos a hacerle la entrega de su próximo iPhone 13 Pro Max. Tenemos ya. Y ella nos da el dinerito. Gracias. Muchísimas gracias, muchacha. Eso.